Greetings, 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 and welcome or welcome back to this channel where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. Since January, we've been doing a series on miracles, signs, and wonders. And we have been building our faith because, you know, faith comes by hearing, and hearing comes by the word of God. So follow us if you want to build your faith too. And if you want more people fi build dem faith and hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click the like button now and leave a comment below and share this video with as many people as you can. And of course, if you haven't done it yet, I'm inviting you to click the subscribe button and the notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from the book weh name Acts, chapter 16, from verse 6 to verse 10. The Holy Spirit wouldn't allow dem fi preach the good news inna Asia. So dem move through Phrygia and Galatia. When dem reach a Mysia, dem try fi go inna Bithynia, but the Holy Spirit never allow dem. So dem pass through Mysia and go down a Troas. Inna di night, Paul get one vision. Him see one man from Macedonia tan up and a beg him hard hard, seh, "Come over Macedonia, come help wi." After Paul get di vision, wi mek up wi mind seh God did want wi fi go preach di good news to dem. So wi try same time fi go a Macedonia. A God Word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.